mayambu ahan mamaktada kanglele wari channel ki maiketiki mayambu amuka hanna taram nokchari ngasi su asim thokkiba wari ama aigi subscriber isi ama khangna thabirakpadagi mayamgi mafamda khudol tamjagi aduna puduna lakchari wari silan thokchakiba matamda soikiba lankiba yorobasu mayamna nungsibiduna ngakpi hoitun hajari wari saudrangai mangwainana channel asibu mapung phambada sarup yabibo oina adom adongi mamal yamlaba like among subscribe share to biram haiduna hajari adudi wari saukjaraki wari ase sahi yamlaba wari amani adubo hoji hojiksu adumak tawriba wari amakhakni aduge hena lai phataba buthokpa sini hojiki matam asini haibadi ising tangma matamdani thokriba thodok asi aikhogi yumlo nabada ibo amalai ibo wasi aikhogi popogi manau nupagi nupini atopa amata nate masagi sukhara leiwatingwa sukhara hai adumang namase maibimok oiduna lagi seba tawadi sate adabo yamna hyderabad adam kharadi hai maga sap manaba masanupa amasulai moigi hingkolso yamna sawi mana masingso marang kain hawi durga puja gi matamda su moigi hingkolda kanasu huram basang bangamnate asomna ibo wasi magi marenga oigadaba amata leitrabani adabo lenga de khendoktana magi makha taba phau leiraktrabani macha mamau singsu mabu buda hangoi narami maramdi mana toriba sada singduna masaktusu uba matamda akibagi saktam oi mamitusu tonglaw lawraga manatondusu pali haiba khakta mangai adubu nongma aigi pupu leiringaida pupuna mogi pukridagi ising sokpa chali hingkholgi mana masing chaina bani haiduna matamadu iboktuna asumna hairaki itai ising se yaudre aduna ne yariba makhadi ising do yumgi oina sizinabagi oina holo posei mana masing chaibagi di honganu aikhoisu ising yamna tangmanina wayaba asumna hairaki adumna hairakpaduda pupuna yumda ising adu soktana yamna saung halaki aduga aikhoi mayamda su pupuna hairami shia inaw nupadu lairamlabadi asumna taram moidabani inaw aduna pukri asi aigi sida oina tawrasi haiduna sangadaba sel sing ado tasawna loina tawro haiduna tawkhibani masida sunatana lam phawa mangonda hena pibiribani magi jaga asida pukri leirabani haiduna adu bahojiti loina arima tare dana onthokna chakhada yamna sawningida ngasigi numisi yamna supende asi hairaga pupudo yamna kapki masigi matungdagidi hanubi ado mi khanaba yamna toina tawba taraki maramdi makhoi pukri ado soroki mapalda leibanina aikhoi khakta sunataba mi atopa ising yamna soknaki adugi maramna mi singada mana nungtigi khanaba tarami mi singada so ising phangadabanina numidangi matamda phau tumina lona hurana ba phau yoromki matamadudi hojiki asumna sinteska letri amadi ising yomba leibagi chanabisu leitabanina mi singado hanubiduna chairabasu laurabasu numidang ising hurana badi adam khoki matamadudi aikhoi pupuna sauduna basaw amadi babaga makhoi hom tawraga aikhoigi hingkhol matolda pukri oi komoi piktakna mi khara nektuna tawba horaga sel khara tingthoktuna tureldagi ising chingki adobu ising singado singbada ngairiba maramna pukri adusu tawbada ngairibanina ising singadusu naibana sizinaba yaramde aduna aikhoisu numidang lona ibogoigi pukri adudagi ising soklami nongmadi imaga nenegana ising sokpa numidangda sakhi adubo aikhoi mabokna kon phengduna lei aisu mabokki manakta phamdana damak leikhi asumna ngehak leiragadi nenega mamagasu ising singadu pudana yamna hathu sembu chapoi tawduna chelakhi matam asida mabokna kedaroge haiduna hangkhi imana khangdi che pukrida kainoma lehawe asum wangkapadun hostawe leidiba pot ado asok kuibase imana pokpadagi nongmata su ujarakri adabu ngasidi kaino khangdi as to asida paba tarabadi wa thoklagani kedobagi chalino haiduna kolik sing ase phapha samlaga changkhrasi se mapalda kuina leiragumse asi haiduna mamana hairaki aingonda suan silaktuna sangwa hairaki matamaduda nenena imada kaino hajakidubo amata sunataba manga taruk neme pukri manungdagi phokala ido adubo akhoi imatona mi changma ngamdanabani haduna lai thadoi hebase chumdi chatlo matam asida mabong nasum hairaki
Yare yare loina tokna ro yare mi loina takiba tare yam naknai ko makhuiga leiriba si nongalaga kaino to khanarasi aikoi su numit ini phabuti leiraga makhuidagi so aroida moi thokpa tawna jarasani asomna haiduna imungda aikoi su sanglakhi ngihak leiragadi imunggi misingsu loina tumnarami wari sigi marakna yamna nungaiba pawma mayamda tamsake haiduna puduna laksari madudi Airtel sim pambibasingna contact tobirapa yaragani recharge ki paisa khakta lauraga sim ki paisa di free ojagani haibadi sim ki paisa se lokjar haijabani aduga sim yakidabasingna isagi mingda khudakta adum lokthokpa yaragani sim mangkibasinggi damakta su khudakta adum lokthokpa yaragani amasung atopa newa boda jio BSNL dagi Airtel sim ambasu yagani recharge ki paisa khakta logjagani 4G network dagi 5G network ta upgrade tabusu yagani hairiba singasi khudakta activation tabu yagani home delivery ki khudong saba bijagani Imphal East amadi Imphal West leba manung singda haju ki oinadi mafam ase sapchaba laitabani hairiba singasi pambiba ichil naw singna pithok chari ba contact number asida call tobira u khudakta dam lakchaki aduga number asisu description da hapcharamge aikhogi nene si marini nene ani madi mayum pangkhre nene ani madi laisabi oidana leiri asom nai khoisu tumthana kibana ahingi matam aduda nene ani do puna tumina banina mokhwe ani do sap manaduna lawbaduda ahinga duda khoisu makeup thokna rakhi mokhwe ani na adumna lawrakpaduda imong manunggi misingsu puna sension aduna kaidaroga aduna hanglami adubo aikhogi netondi kaptuna leikhi aduga neya aduna asom nairakhi kaino khangde Oje aigi mangda imadona aigi khawri asida mituna ising huran kidra haiduna hakki tawrame siramnida neyaina adum hairak paduda neton su taraduna neton asumna yenglaga neyai da hairak lami kaina je ise du su tarok praja aingonda su sapmana ba mangba hongna brane kainom di leirabani ko matam asida popuna ngang pasaiba horakhi noi kadabu ising jokpa sangluino naigera nairoira aikhoi sidagi adom sizinaba yadra masigi nupi ase araiba minatene noibo yare toknaro pothanaba tongnaro ahing sida aikhoi debu tumlubagi makeup thokpani lai hingchabi ama sidi tumlam khiroi aduna loina tarani onsinaba yamna taliko yare tumnaro asomna popuna hairakhi tawriba mayam sing asida aisu yamna kijarami wari singata tabada asumna nongmadi numidangi pung 9 muk taba aduwai matam aduda sorok lomdagi nupi amana yamna kanna laurakhi sorok oibanina misu loina sensinarami tasengbadi pukhri edo sorok mapalgo oibanina sorok lomdagi ising lona sokpagi adu yamna ngalingai matam aduda ising sokliba nupi duda tamnarak labasani tawrakliba matau sing aduda nupi edudi kibe mankiduna laurakpani adamna laurakpaduda laikai misingsu yamna sawratuna asomna hainarami era ising kharagi damakta asomna tawba hongnabra mogi yumlon kairona basingna haibada khuna thajaki aduba siti mapal phajana thokle magi phataba layam ama pukhri da leiriba sina misoklaklabadi laikai asida mi leiba yararoi pukhri asisu sorok mapal gi hekta thangnaraga leirabanina asidi wa ma khanabana phagani adumna laikai gi miyoi singaduna sorok aduda wangangna baduda wa langba tongnaba mayam aduda hanubi dugi masa singadu thoktuna kaidoba yaurage haiduna hanglami matam asida laikai gi misingna asumna khumki ibungo handaksin nongnaga sudabane ising ase kharaga wanare laikai ase aduna ibungo khoigi pukhri ase sorok mapal daga leibanina laikai gi miyam haibadi pukhri gi mana anakpa swai sida leiriba mi singdi noigi asida ising khara sopa male aduda amamba sida kai kaino pukhri dagi tholak le haduna laurak libani tasingna maki thorak libra natraga amamba sida seran turan uribra adumakti khangdre aduba tasingna thokpo oirabadi nupi angang soroga sida achat awong sinda tawriba singasi loin aphaba oiraroi ngalingai sida wa makhana naba toksi matam asida hanubi duga wakhal manaba masanupa amakhangna asumna khumlakhi aduni migi mapot amabu mapu taktana logi khalabadi kari no kharadi phangba tabani mi amana huramba kaya bu sanaba ngamde aduna angamba kharadi honarapa tabani sawya diko asi hairam laga masano pa ahladudi imong lomda changkhi
Adabu Hanubi adugi masanupa atombadudi asomna hairamki mayam sobibi yadeko aishu kai kaino yumda khanarukhige aikhoi thangnabagi ipan thawoinasu wafam asi haiba kuirabani adabu aikhoina thawenkai tarudabani ado phare kari kari no tawba yabado ai yenglage asi hairamlaga masanupa atombadasu sangki asomna akiba thogdok kaya si tawrakpadagi laikai gi mi kaya su thengkhrabadi sorok lomda poche leiba amata thoknaramdi pukhri lebanina kari kari no thorakladi haiduna nongma abokna kaithilda halakpa matamda hanubi adugi mamong nupi atombido yamna kanna pukhri adugi manung thangba mapadagi lawbado sorok thangba mapalomda satliba abokna tarami iboksu sensilaktuna yengki hanubi adugi imunggi miyoi loina thokna rakhi aikhoigi imunggi misu loina thoklakhi adubu hanubi aduna mi mayam lakpa ubaduda mamong nupido imungda pusingki kaisu tawbadi nate loina chalo haiduna talakhi ahing ado hokre nongalaba matungda ngarang tawna khriba thodok sing ado karisu tawdabagom makhoigi imung manungi mi sing ado adum lainakhi asumna matamna sakhibana nongmagi adum hokhi pukhri adugi akibu thodok kayadi mong ni tawrakliba singase nongmana pukhri aduda mi iroiba tawbagom nongmana pukhri adu tawbagi mokholama tai nongmana pukhri aduda mi mayam ponsinduna nga phabagi langbagi khonjal asigumba kaya sida laikai gi misingsu yamna songnarami hanadagi laikai se laifamga khara kalli mana sumaina ga tawre aikhoi kamaina leiduno masada hairaka gyan tahamana phabra natraga suhai haidana magi mayokna naba mabi maiba tana sira haiduna laikai gi miyam huptuna aikhoi gi pupu unaba lakhi laikai gi miyamna aikhoi gi pupu unaba lakliba se phatrabi hanubi se atei kana sunate aikhoi pupu gi di manaw nupagi nupini aduna aikhoi gi mini haiduna aikhoi da laklibani laikai gi miyam singado laikai gi miyam singaduda pupuna sumna haikhi ngaikho adum nati tawno ai magi masa singa amuktang tanakhige aduga mayum pankhiba masa nupi singsu amuktang kauke asumna pupuna laikai gi misingaduda haikhi laikai gi misingsu pupuna adumna phajana haiduna loina sanakhre numitugi numidangda pupuna hanubitugi yumaduda satuna masa singaduga unakhi aduga hanubiduga wakhal chanaba masa adudi asumna khumlakhi nong tadri phau pukhri si sing yaudri phau tawkhi kani noina thingba kaisu ngamloi asumna hairakhi adubu magi masa singadugi marakta miro lomba masa su yobanina makhoi maselsu khanaki tawrakhi hai masidagi pupuna ihe isa sa nakhoina sena naw khanau haibana tene kari tawksige haibado khanasi haiduna ai laklibani ne nakhoina uhogdrabasu imau singdi uhoribani thajadraga noi gi nupi singaduda hangune ngasai laikai huptuna aikhoida laklibado popuna sumna haibaduda hanubiduga masanupa duga wakhal manaba masanupa dudi mana mo asumna khumlakhi adu phana oiduna su aikhoigi hingkholda tawjabani moi gida tawbanate pupusu sauraduna masidi yararoi khaladuna yumda yamna sauna lakhi laikai gi misingda pupuna mo haikhi noina thokpa tawro aigidi upai leitre aina warakpa amata ngamdre aigi mi oirabasu pupuna adum haibadada laikai gi misingduna phare dodi haifam thokpa yaba haire maduda moina taibang miro lontrabanina aikhoisu aikhoigi angamba tawba tabani asi hairaduna laikai gi mising aduna hanubi dogi imung aduda kai kaino tawrakhi akhang ahi tanaduna nongnini di moigi imung ado amana ngangba amana tadi mokhoi masel pangkhata khanai moigi imung dusu yamna tamnakhi hai mau singduna haibada aduga mokhoi manemboki lai dusu imung de yoksela ai haidana khatnarami tawriba mong mato kaya si ubada pupuna nungaitaba phauraduna hanubi dogi masanupa mirol khara ngangba do aikhoi de lona kokdana wari sanarami maduda pupuna asomna haikhi yengoi bungo nang aingondadi phataba khangenu nahanto nagi imungna kai kaino hairakpaduda laikai ki ahlaman singse loina songnarabani adana moisu nagi imagi lai samanghanaba ngamnaba hotnani haikibani aduna noipuna satuna laikai hajau aduna phagani asomna hairakpaduda masanu padudi yamna sorakhi aduga asomna mohairakhi moisu aikhoida bothajambagi mahuta
ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯍꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯅꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯧ. ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯄꯜꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯒꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤ 2023ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ.